Oh guys, aku mau kasih tahu aku punya TikTok Lite. Itu tuh namanya sama juga, Korizen underscore Jaklan 123. Tuh dicari ya yang punya TikTok Lite. Tapi yang punya TikTok aja nggak ada Lite-nya itu tuh ya udah nggak apa-apa. Itu jangan lupa jangan lupa di follow ya guys. Kalau kalian punya TikTok Lite, follow aku gitu, biar di di YouTube sama di TikTok Lite itu tuh aku banyak subscribernya, kayak sekarang udah nembus 100 subscriber ini, tapi belum 200. Jadi jangan lupa di follow ya, sama di like. Kadang-kadang juga yang mau komen silakan komen aja, tapi aku belum ada video hari ini. Jadi di TikTok itu aku memutuskan tutupin muka dulu. Kalian kan udah tahu, kalau kalian udah tahu ya udah, berarti kalian kan bisa lihat muka aku di YouTube nih. Tapi buat di TikTok tuh aku diemin sementara dulu ya. Nanti kalau ada gabut-gabut begitu aku bakalan bikin emoji cat atau apa gitu di TikTok Lite aku itu. Ya udah segitu aja, bye bye. Jangan lupa di follow ya di akun TikTok Liteku, bye bye.